Davido and Chioma, the latest news about Davido and Chioma all in this video. She carry the ring, like she carry the ring, fling am up in the air, my correct, correct people. Omoshola update, like guys, Omoshola don dey run gaga for obodo. Please help me hit the red subscribe button and turn on your bell so that anytime I get to drop a new video, you will be informed. And this video right now is really fully packed, and I have about four videos, four updates about our Nigerian industry, and I really love you all to watch the video till the very end, so you're going to get updates from each and every one of them. So starting with Davido and Chioma. No be news say baby Ifeanyi go church on Sunday, and my correct people, as dem go church on Sunday, on Saturday night dem bin do the birthday wey be say na the first appearance wey be say Chioma and Davido come together to take celebrate their son and come together to take reassure their love. Honestly, a lot of mixed reaction don dey go on after dem bin sight these two lovely people together. Some people dey talk say, as in based on the little kind of rumor wey I dey hear now, dem talk say Davido and Chioma don come back together, say they be lovers right now, say they don come back together. While the other side say Davido dey beg Chioma, make Chioma accept am back, say Chioma no gree, say Chioma is taking her time to accept Davido back. While the other part dey talk say dem dey already married, say dem dey together, say these two people just dey deceive us, dey use us dey catch cruise, my correct, correct people. People come dey even comment under the comment section say, so Ifeanyi never go church since, say wetin Davido and Chioma dey wait for since wey dem never carry baby Ifeanyi go church. While some people dey talk say e no dey proper make Davido carry Ifeanyi go church, say Ifeanyi, say e never marry Chioma, say e no dey proper. My people, if una see argument on top the comment section, una go even ask say on top which people sef dey drink paracetamol on top. Like, the way some people, the way some fans dey take drink paracetamol on top all these celebrities dem matter, you go feel say e get something wey dem dey give them, like e get the kind big thing wey be say these people dey give them, my correct people. My people, wetin una think about this Davido and Chioma? I wan really hear una own reaction on top the matter, on top the togetherness wey these two people come together. I wan hear your own opinion. What do you think about these people marriage or their relationship or their friendship? It's a love song, I don't need no blues. Be my sugar, I don't need no juice. Baby, loving you is a must. Yeah. What have I done, girl? I have no clue. From a distance, girl, I'm feeling good. Steady on the grind, I've been making. Chioma. On to the next news. Our beautiful sister wey dem dey call Laura Ikeji don come out on top social media. Dey tell people, dey tell her fans, talk say make dem get a praying husband like her own. Una remember the other time wey be say she post video about her husband, say her husband get her a new iPhone, wey be say everybody come dey attack her, come dey talk say how she take come position the camera near the door wey be say her husband just dey come inside, come give her iPhone, say how she take dey even do all those things. Some people dey really insult her, tell her talk say all these things wey she dey do, say she just dey do am, say true true, say she just dey clout chase and all that, say make she enter inside house, wetin she come outside dey do. Okay, fine, your husband buy you iPhone, must you tell the world say your husband get you iPhone because your children spoil am? A lot of people comment, like, even people wey bin get something for mind for am before, na so dey leave am for am for comment section. The lady no still give up, she still come back now to take prove point for una. Amen. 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 Also the Father, Baba Kibe, whatever she put her hand, I always say, let it be gold. Amen. She's a lovely woman. She's a Amen. Lovely woman. A lady reject her marriage proposal after her final year paper. Hey, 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 my correct, correct people. This video don really dey go viral. Now I say make I share with my lovely, amazing, beautiful subscribers. Make I share with una. This lady right now, as una dey see her so, she dey walk out on the guy wey be say wey wan propose to her, and I think the guy too na her fellow classmate, because if you guys look at the two of them, una go see say dem dey jubilate on their final year paper wey dem write out of the university. And this guy kneel down with him church mind, my people, to take propose to this beautiful Shema. The next thing wey this girl do na to just carry the ring. She carry the ring, fling am on top the air, like she fling am on top the air. Hey, my correct, correct people. This lady, make una no blame her, because my people, this lady is just finishing university, but I think she didn't do the right thing anyways, because she suppose tell the guy say she no dey interested. She throwing the ring no really make sense at all. E no make sense. E make the guy feel worthless. Like, she make the guy feel say he no be human and e no dey okay. She for at least just collect the ring, give am the guy back, tell the guy say she never dey ready, because she just dey come out of university and she never know how her life and everything go dey take turn out. And maybe sef the guy no even get money. E fit be say the guy no even get money and he wan come cage her. Ah, ah, my people, he wan come cage her, my correct, correct people. And the girl run, she ran. On to the next news. E get video wey been dey run around social media about our brother wey dem dey call Omoshola of the BB Naija. Omoshola, e get this video wey been really, really dey go viral right now, wey be say, I dey talk say, wetin really happen to Omoshola? Like, that is the question everyone has been asking. Like, what is wrong with Omoshola? Is everything okay with him? Omoshola shared this message for him Instagram story wey him talk say, they say in your youth, depression is monthly peer pressure and the strife to not want to be left behind in the old age. Depression is a bucket full of regret and it's a worse than the former. Thank God I'm still young, but plenty pressure man dey face. I believe in myself normally based on who I be, and it's me and my team till the wheels falls off. But right now, only God fit understand. I'm lonely in a world surrounded by people, trying to keep my cool slowly, reaching my breaking limit. Hey, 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 my correct, correct people. Now, wetin Omoshola come put for him Instagram story wey get everybody worried. People come dey talk say, wetin dey really happen with Omoshola? Is things okay with him? Like, hope say things dey okay with Omoshola. But guys, I go bring una update about this Omoshola case, because I really wan investigate this case well well, make I know wetin really happen to Omoshola, wey be say he was looking so hungry on that picture wey I see for social media, like in the street of Obodo Oyibo. Like, my people, I come dey say wetin happen. Omoshola don dey go gaga, abi don dey go reggae? Which one? I go bring una update about Omoshola later. But for now, guys, make una leave comment for me for comment section. What do you think about the video, the whole video in general? Thank you so much for watching today's video. I really, really appreciate and I love each and every one of you, and I appreciate una so, so much. Make una thank you. I go see una for my next video.